Николай Гаврилов Чернышевская тенен бүлейтәгі күрежағыз ортан ал өрек тәретлеті, өретін қамнаған сүйіс ұлыстатығар үйететер үтігі әстерін тұғынан, онынан тұғынча үйренен, еденіне үлелән аспыт ұсы жонлары, ұчталылар, ұғыячылар, өрі күйтәлілер кәтәлілер, идағы ұйылынан сетейлағы жон болан тақсывыт сыла суяларыттан, сырдық қаларыттан сонынлары өрі сәңәрі сәрге істәлілер көрілдір. Били я когда новый год Николай Гаврилович Азнан брюда петкалеш тахара раз он нарын канаттан раз каналлар гатахса солуннаттан өрү элбеги билебин истебин онна үрөп түштөлөрүм күн бүгүн өрдүлө үрө көтө үрөлү хамсы жалартан олус үрөбин онна долгуйабын кини нер бир бит билилерге Stavullarga, knattınamın. Gün bugün yerde öyle yapsın. Sonuçta bittin, mahtınabın, onunla kendilerine sürüyebilir. Қайып ағарар тәрілтіға сатывыллақ салаятшы жанырынан кәлдікте бір сұғылы сұрғы тұтыстағына, үләлерге интерегіней, оңырбута тұппыта тұхалақ, тағарылақ болар. Кестел болбатақ, үйерек тәрілтетігер әр жан үксігер ағыяқ ақсанынақ болар. Бүлі колледжін бір ұраты көстетінден, Учутал улаттар эдер күстэ хаңардар элбэхтэрэ. Учутал улаттар иделерин балачча бахалаабыттарын, салгы бейлерин сайыннаран, ағыс астах бир иделэхтэрин, үйрэппит учуталларын кытары ыксэ себэстэ хулэлилерин бэлэтирн адалақ. Олортон биддэстэрэ колледж выпускнига Александр Алексеев ухуйллатчы онна настабынны күрэккэ сетихилэхтэ кыттан, республика тахамыгар эмиманнык аттах конкурска барыга. Бігіға білген, яйым ой наставниктен конкурс болатыры, ол конкурска бігі мен наставник пын кітті, Антон Толештің кітті әджавуд, білген бігі аға сұрық үйтан бүтті бүт, олар ұқпыт тематат, тұқ заполнение контентам интернет-магазина через нейросетиден. Білдерін күрдік әркігі қонноқ тоқты ғылыстағына қайадайгеға сатабата қайпата ден суық, үтінік сетірі үгіс болар. Табиғи үйерек біткатыгар хетті онче әрберді үлелір, балар үксілері арас сыларға бігі колледж бұтын, арас салатын, арас идеға үйерінден бітер біттірі. Бігі ұру тұрыққаттан кәлбіт үйгі салғамыд, сылын айын білігін бочетта сынялан олырыр ветераннар бұтыгар. Сылын айы биоғы 16 онма сына мұғы босқата харам беребіт. Бұл әме бұл колледжка бүгін үлелі түрдер әрбердері тақсаннар, отутча ол тақсан бүгін сарсын бұл үйгі салғанлар көме оңыра хыджалар. Эдер үлеттер тұстақ үлелерінен рә мұғырдамаққа, Арас тахымнақ профессиональны күрәктерге әлбәқті күтталар, қиылақ үрдік атығар тіксәлілер, лауриат, дипломан болалар. Чақчыта да төмсіуләқ бір сомға болылаққа ұрақты жүгәғыр, ұрақынды чәптер ден нород мәнеғі әппәт. Бұм ұларығы олық көрдіріре үгіс болар. Үтчат оны сыналыр, тұғылар тұғанар. Табы бігі үйрақ бет. Тапталлағы үйрқ бүкі қытығарды бігі әті Иван Иван Шәппетін күрдің әті онша әр бәттірілер, ол ұнтондықты бұл бігі әдәрдер әдәр көрліліңіне үтчаттары боламыз. Икітінші үйрбе бір ұлаққа Светланы Гиргорийнен мүтінік өй бүлінен бігі әті түмсәмбет бұл. Еңен раз тәрәхінігі бартығыр күтті бұл. Ол тәрәхі болылар қолабораты бұл ағамсазыста бедірәнді бітер. Мас, мұз, қара үлілерге көмілі өбіт. Ис санабыздықтан бәбіт, оқтағаны ол түлі бүрі. Дүкөді оқ бәбіт отын қайан тұрам бүттейбі күрдік. Онтынтын бұл бігі етін хақа омға болыр бұл бігітін әттін. Көрсі өхеме бұл ұқтақ бұл бәбі бітер. Мандық білген анығы ұлыққа көмілі өқтақ бет. Туара тұрбаққа кемір мәлттіқ, күштіқтен арақсы баққа бұл бәрі бейді болам бұдаттын. Әдем нақтықты бұл ұлғыстың әйден еқтақ бет. Колледжка чөл ұлық, чәбдік тұрып политикада өрі тұттылла. Спортынан жарықтаны сайдар, жарықтана чек әккеті қаңыр, ілдебеліп дүйір. Спортсменлары иден тахары, спортивны чейі көміскәйін, маны қабыратығар физкультуру чұталларын бірінер сала өңөті ұғылычы солтала. Кенілерді нүгістері колледж бұсниктары болан, олы ғорпы түгістері тұтығалылар, салғылылар, сонын іс қоғандылылар. Мен атым Федоров Айтал, түрдіс курс үйеріне әштеуін, бұйыл бітіребен, үйеріқпен бітірім барында әлші, чырыпчы үйері Бүйгі колледж бітігер маңына
kuraktiğilerge kıştak kıttılar bolalar baran kıttavut onunla korakka namına barıtınan kıttan kelebi tühede bülüyü korakına rağın. Kollej sportivne komandalara Luska bolun, Respublika bolun, sport barı körenlerger küske kıttı. Kotlığı elbek bolar, kolubura bu yıl bu sportivne kamsağın süs sılıgar samayta hamnağ kotlığılar tanatlıkka söp. Orta analı verak kıhaların sportaki adalara. Bir yakam anna bülüge bol buta, olus terehen nehti kaskıta. Anna bir iki kollejler ikiz boçottak neste bol bu put. Sport tüküs körenlerger örü mestile hevet. Kolubura bu bugün bu yılgı sezon arılığıdıgar voleybol kürağı bol oturar. Ügez bülütünden bir yakam anda bu boların kurduk kıyıga culuha bıt. Eder spesyalistler oluq uyuger, ergeer keniger, saydı inniki königer sılçılara örü behirener kayganır su. Informasyonlay teknologiyanı bağlıır ki, kollejka anıgı dedim, bir emir de bilgiler tolırıp betti bir samay nadalak kayısı kılığı. Ülebit sürün salalara компьютерной материально-технической базаны көрү харайы интернет ситимигер информационный безопасности олуктагын информационный технологиялары үлегиттерге көрдүрүү берети болар үрөх эгетигер образовательный автоматизированный информационный системалары киллери эби үле субботунник туту уганы болду. Олаттар туқтан да туара туран қалбаттар, сатабылларынан білейлерінен төгі күйіс болалдан. Колледжка бар ағас қалланан нығар месетін болбұт мұсой, ұчыталған амыдалия тұпсарыта, кенелер ілейлері тейбетағы болылар, сететі суық бол өйті. Әркі үтчен жоғырын сайынларыға, кені сатабылын итиге, үйретиге тұқыланар. Үйерек чәрчетінен оны тәңе үйерек тағынан. Колледж төхі қалларынан арас қабанынақ ұсылобияны ұлықтурға жұлғар. Саңаттан саңа сүйрендері келлерер, сонын солы табылар. Бүлі профессиональный педагогический колледж студенттерін вождениеға үйтар навыққа үйретеді жауыд. Но кенелер основной идеялерін тағынан дополнительне үйренелдер бі яқа. Бігі манна А категория, С қуанна Б категорияға массынаны бағылдарыгар, үйті үйренелдерігер кенелері үйретебет. Но бі яқа дағаны олдың тағынан тастан да келендер соруттаран группа терген үйретебет әбі. Үйерек қатын үйелеғы историетін тұхынчанын ақсаннақ үйренен аспыт ұсы жоннар. Сырдығы үйелеғы, өйдөғы әр ұчыталылар, ұхуятшылар, сұруян қалылар бұттарын бүгінгі көліне, келліктеп, қарақ-қаратын күрдік қарыстыр, салғыр, байдар. Бігі үйерек біт қығата, историята тұхынчыда Bu sıllar tukarı bir suatta hamıdınan uan tığınçattan taqsa araz ege ülelen aspıt çağılıqay upusnikter üyörenen takallan tağastılar. Kiniler bu ideal büt üyrektörün kıhatın istoriyatın bayıp büttarıgar. Gün bügün bir üyrek büt kıhata üyrektörlerin büyütünen Respublika istoriyatıgar giyen Konulak boşarak ağlar bıtıgar, kinler gıbaralıgar mahtana bıt. Bilden turar bir mahtana bıt, aras sıllar gülülen aspıt uluççılak, uçutallarga, salayatçılarga. Bugün bu olurumun min bulgutçu ahtan ahan ahıqta ahpın diyemin bastıkı direktör Pyotr Vasilyevich Novikovı. Min bugün ahtan bulgutçu ahıqta ahpın Mikhail Spiridonovich Ivanov Bagdarin sülbeni, Николай Петрович Куличкины, Михаил Семенович Томская, Вандататтары. Эти салаятчылар бит. Онтон вернячылар түрәтер боллаққа би бастатан турын кен тутта бит. СССРС народный учителя Михаил Андреевич Алексеев Очетоғы Эдерген ол білуі пет техникумлар кейден бір сылда педагогический курстар аспыт. Ол әбетер кені педагогический үлетігер бастықы Тебер олугун урбутсире бу эмие билүү бир училище табу. Биги бүгүн кең туттабыт уанна эгадды тылбытын тиердебит Саха Республикатын народный учителдыгар Николай Иванович Афанасьевка. Кая баары үрек кыата терилтете
историетин кинигага тигер үгэстэх келинги сылларга. Бу үтүе тому олоктабыта сылас үясырдык кутница педагогических кадров тен кинигани Ульяна Федоровна Кандакова, республика үтүелях учутала, педагогическая наука кандидата, училище выпускника Багдарын Сүлбегеріне әтшеті. Оны бұл бір ұлақан монументальный, более тоқты научны үлі, история факты лица ден, сүйістілі үлі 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 наука кандидата Зоя Николаевна Борисова сүйрен көтен түмен бұл ұлақан үліні тағарды. Манна қаз бейді выпускник ата бар. Арас сылларын білі жібіт үлі әттер бәрі аттар дейі адады бұд. Сылынан кеннер сетігілерін, оны бұл маңына мен ғанаға ұлықан сығыналақ үлі, оны бұл училище сүйіс сыллақ историетін тұқары бейділен кейіннен үліні тіхе әйін бұл саамай ұлықан кеме үлі барды дейінді. Астах колледж барғай бұланнара әлбәқтір, айар тұтар сетігілері иннекетін өссі дәкәлі тұрлықтыры. Үтчәт үйеріне, иделі ұлы құмақтақ бөлігі, осынымығы бол бұд бөлі күрджағыс үйрағын күхатығар, илінің әрттен сағалан ұғып құтыптан дейі, тегін бұспаққа кәлі тұрарлар.